Mmi-s itru, iɛezzu biberon, tcupit-a as-tawc, trhu nettat, trhu di tilifun a ṣaḥbi. Wa ǧi ɛuyb u ɛar. Allahumma ad temrec ad teg lmecruɛ. Xmi ɣa tṭelleq ad raḥ ɛawed tani neccin ad nawi tin iṭelqen bac tiri ɣas lmecruɛ wejden-t. Wa ar nhar-a, WhatsApp, Facebook. Ar tamɣart sigi ma wallah mac teg. Ssalamu ɛlikum, netqa daken waṭas nhar armi ɣaneɣ teffɣem Naḍur Press, teffɣed ɣaneɣ, gganeɣ ij useqsi d aṣebḥan, nec beɛda bṣifati iɛjeb-ayi, u ɣari min days ɣa iniɣ. X ṭṭalaq i tennam yak, neccin aɣlabiya-nneɣ, timɣarin-nneɣ ni d yessmat-nneɣ ni, lmuhim, بصفة عامة, x ṭṭalaq i ɣa nessiwer. Seg wami d-ssufɣen ttawaṣul lijtimaɛi, awwalan, WhatsApp, Facebook, Instagram, Messenger, TikTok, وزد على ذلك, qa din lmawaqiɛ neccin wa hen-nessin, qa din n ccarq n lɣarb winat. U tamɣart ticci WhatsApp, Facebook, Instagram, d mayali, ticc-as lqima ktar i waryaz-nnes. Aryaz xmi ɣa yaggwaḥ ɣar taddart, itaf tamɣart di ttawaṣul lijtimaɛi, wa s-iteɛjib bu rḥal, akis yessiwer, tegg xas pabu. Neccin manaya, iḥenjan imeẓyanen, mmi-s itru, ɣza ack mmi-s itru, iɛezzu biberon, tcupit-a as-tawc, trhu nettat, trhu di tilifun a ṣaḥbi. Wa ǧi ɛuyb u ɛar. Mara thewwid rexxu ɣar tiwcca, mara thewwid ɣar meḥkamat lusra, ad tafed lmileffat ammu, min xef ṭṭalaq. Tamɣart xeṣṣ-as ad tenhilla cway deg waryaz-nnes, as-tewc lqima i waryaz-nnes. وزد على ذلك, acini ɣuḍ Ṛebbi tina n yiḍ, yemken ṣṣala wa days tfekkarint qaɛ. Ṛebbi wa days tfekkarint. Qa nẓar s tiṭṭawin, awečma-inu iɛizzen, qa ntwara kurci. Kurci. Muhim, متبرجات، والصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Wa da yeqqim bu reḥya, wa yeqqim bu winat. Nhar-a, min daba iniɣ, la ilaha illa Allah. Mara tekkid lmurekkeb ula d mimun tafed tamɣart days zzin, ma ca Allah, maca nettat mutabarrija. Qa axir zzaman d wa netta. Awečma-inu, ttaqi Allah, ttaqi Allah, ttaqi Allah, ttaqi deg waryaz-nnem. وزد على ذلك, wa ǧi ɛad ṭṭalaq, wa din lxiyana zzewjiya. Tamɣart ɣas aryaz di taddart, wa t-iqedd wenni, teffeɣ ɣar barra, ɣar ccariɛ, taḥt ṣṣiyyaḍ. Iwa manaya, ay uma-inu iɛizzen, wa ǧi d-iwqeɛ ṭṭalaq waha. Nesmeḥ di lɛaqida, nesmeḥ di ssunna, nesmeḥ di ccerɛ d aneɣ-inna Sidi Ṛebbi lɛalamin, u netta Sidi Ṛebbi lɛalamin aneɣ-issageb ɛla xir, ad yessat issi-s n imsermen. Ncekkar-ikenni waṭas, netqa dakenni si Rad Jaɣmur, d ami d aneɣ-teggim aseqsi-ya nhar-a. Ur iremrac walu. Ur iremrac walu, amek igga ur iremrac walu? Iremrac walu, ca ṭṭlaqen iwdan iɛzun ad ɛawden zi jdid. Tura aqcen cwiya di costume ur cra walu. Ca ṭṭlaqen bac ad ɛawden, bac ad ggen rawaj. Rawaj walu, rux inni imercen. Ssnen min d-itawi remrac, ca ṭṭlaqen bac ad ɛawden. Inni ɛemmas wa imercen qqaren-ac ɣezzan, rḥeqq-nni ad teksi temɣart, ad teksi, ana x kic-tawi zzin. Bessif ad tawi zzin. Ad tiqa walu ay aytma. Allahumma ad temrec ad teg lmecruɛ. Xmi ɣa tṭelleq ad raḥ ɛawed tani neccin ad nawi tin iṭelqen bac tiri ɣas lmecruɛ wejden-t. Neccin nekker nxeddem, wa nesteftiḥ zi 9 s nnej, ɛad nrja neccin ad nawi tin ɛad ɛemmas wa imercen. لا يجوز. Aqṭaɛ Ṛebbi d aɛder. بسم الله الرحمن الرحيم. Ncekkar Naḍur Press x wawar i ɣa yini nhar-a, mizi kra ṭṭalaq, timɣarin nhar-a fulkent. Fulkent, fulkent, بدون استثناء. Timɣarin nhar-a, WhatsApp, Facebook. Ara tamɣart sigi ma wallah mac teg. Lmeɛqul mezyan. Walbiṭala, iwdan ur xeddmen walu, iwdan nhar-a xsen ad mercen, xsen ad mercen, walakin mizi ɣa ɛicen, mizi ɣa ɛicen, mizi. Xedmet walu, tmenyat walu, timɣarin nhar-a, mamec ɣa iniɣ, muhim, tɛic g ijjen zzman iqseḥ aṭas. Tɛic g ijjen zzman iqseḥ, mizi iqseḥ zzman-a? Zzman nhar-a ijwa yeḥmu nneɣni. Nhar-a zzman ijwa yeḥmu nneɣni. Nhar-a baba-c wallah mac yeḥm. Imma-c wallah mac teḥm. Umma-c wallah mac yeḥm. Wa lmeɛqul mezyan. Nتمنى zi temɣarin ad ggent cwiṭ leɛqel-nsent, ad ggent cwiṭ ixef-nsent. Wa ǧi bu, tamɣart ɛawed ad tessaɛ cwiṭ ixef-nnes, ad tekfu nhar-a, teg ixwan. Wa ǧi bu teffeɣ mutabarrija ɣar barra. Ḥcuma ṣaḥbi, ḥcuma. Maci d imsermen. Maci neǧǧa d imsermen, mizi neǧǧa. Asma-nni. Ur nẓar walu. Lḥizqit. Uma-inu iɛizzen, a tina iffɣen x temɣarin, nican tina iffɣen x temɣarin. WhatsApp, Facebook. Nhar-a ɣa ksent WhatsApp, Facebook, timɣarin ad ɛeqbent ɣar umcan-nsent. Timɣarin tiqdimin. Tuɣa netta WhatsApp, Facebook. Msakin, ad ggent aɣrum di tfeqqunt, Ajemɛa ɣa rakḥent, ajemɛa dak ccuɣel 10 ɣa rakḥent.